Bethunani Uvuyokazi Nciweni graduated today, the 24th of June, 2026, guys. I just watched the live. Yase-UNISA. Apho ke besibona graduate khona uVuyokazi ebetshilo ke beginning of this year uba uzo-graduate. So ide yafika ke imini yakhe, and then she also shared ne-pictures aye wazithatha ezinhle kakhulu njengoba nani nizibona Bethunani bekudala ke sizilindile, this is the next day. And then ke abantu bathi hey uVuyo ungumzekelo omhle kakhulu ebantwaneni bakhe umhlophekazi kunye nonzulu, and ibalekile nento yoba uthi dust yourself uphakame uqhubekeke nobomi bakho xa uphume kwi-relationships ezingakhange zalunga ungaphelelwa lithemba. So nanku ke Bethunani uVuyokazi Nciweni esamkela i-qualification yakhe e-UNISA yesterday, the 24th of June. Khakhe nibukele. Mr. Acting Vice Chancellor, the following candidates received the diploma in the College of Law. Hayi Lantso, nanku esithi gqipha. Hayi V, kunilindile Bethunani kumane kubizwa abantu niqomba ubizwa nina uV, nanku ke sana kubizwa igama lakhe. Happiness Vuyokazi Nciweni. Hi, Cassidy. Congratulations to Uvuyokazi Nciweni Bethunani. She now holds a diploma in corrections management, if I'm not mistaken. I think wenze yona wayicacisa ke ba it involves rehabilitating amabanjwa. So ke umotivate abantu abaninzi kakhulu Bethunani that emveni kwayo yonke into that she's been through khange a give up, uqhubekekile wafunda, une qualifications. Siyambona she's also doing very well. Une apartment yakhe, uhlala nabantwana bakhe, uya drive. So ke siyavuyisana kakhulu naye. Sizobona ke ba iqhubeka ithini into yakhe, mhlawumbe uzoba ne full-time job and then abe yi-influencer as well. Anyways, khanitsho ke nakuba nicinga ntoni Bethunani ngoVuyokazi Nciweni ngothi abe kanti uyagraduate ngoku after everything. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.